mayam pumnamakpu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasisu mayamgidamkta nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asibu Taobirako Rosela, wari mamingna Sana-Huranbi Bhoot Nupi. Thaina matam amada khunta kauba ningthaupanba yamna pikpa leibak ama leirami. Leibak adugi miyoisingdu numitpu takrabadi phanaluba thabak leirabasu kana amata mayumdagi mapan thoknaramde. Makoina numidangi matamda mayumdagi mapan thoknadribagi maramdi leibak aduda numidang thoki miyoy amata mayumda hingna halaklamde. Bhoot Nupi amana numidang thoklakliba miyoy adu ithakduna hatlaba matung asiba masadu hundoklama natraga puduna satkiba tawrami. Asumna matam khara haukhre. Leibak aduda asauba kauba nupa ama leirami. Asauba magi mapaga mamaga makoy ahumkhak leizai. Makoygi yum adu asaubana thabak suba noma tawduna ingna sikna nungsisanana leiminasai. Mamasu asaubagi mateng pangduna insang napi yonduna hotnajai. Asaubagi mapadi ahal leina oina Adomnaduna leirami. Nongma numidang amadi mapadu anaba henjilaklami. Mamana asaubada asumna hairai. Phunga, napagi anabase henjilai. Kamay tawni maipa makawraga yanghandrapadi yaroi. Hayengdine nganta haugatlaga maipa mata kawruso. Asaubana asumna kumlai. Ima, ay hausimun salaga hekta kawrage. Karino nang nanganglibato ba? Hagsibu karamna satke haibano. Numidang na thopa miyoy kudingmak Bhoot Nupi duna hatli haibase. Nangsu kangliba natro chatpa yadi ko. Ima, kaishu tawrui. Ay saluge ba? Maibado kawraga ay fathalage. Asumna asaubana kana haibadagi mamasu yaraduna asumna hairai. Pare pare chatluro. Ado nang sekti silugo. Hoy ma. Asi haiduna asaubado makoygi sangari aduda tonglaga mayra ama paiduna maiba kauba chatlami. Asaubana phanasangna mamangpangna chatliba lambi duda asum laklab matung lambigi matayda hauba laiwairaba khongnang pambi amagi manak yausilai. Khongnang adugi manak yausilakpa twaida mahakna chatliba lambi dugi mayayda musuk muna mami ama leptun leirami. Madu ubada mahaki sansing adusu chatlu yadaduna leptun leikre. Tawribi mataw aduda asauba sukibuna loirami. Sansing asina chatlu yadribasibu mina hainaba Bhoot Nupi doira chala. Kiibana suloy tawrisi. Adubu ayumukdangdi changsilaga yengkige. Asi khanduna asaubana akibudu phatharaga sangari adudagi kumthaduna mairadu pairaga musukmuna lepliba mami adugi manakta sangsilaklami. Mahakna mami adu sangsino yenglubadadi Bhoot Nupi adu oiramli. Nupi du asamana iphapana mangakta saru makok pareng masiduna mamitu ikana ngangsangang na leirami. Madu ubata asauba kibana makutagi mairadu dadun lekthakre. Asauba lekthakra matung Bhoot Nupi aduna asaubadu ithakuna hatlaba matung masadu hundoklamnaga satkre. Somdana asaubagi mamadu masanupa asaubana halaktabatuda pakhatlami. Chatkibadi hanasu kuire. Hauzik phawba halaktribasina kaidawa yauraba zatnone. Aigi isadubu Bhoot Nupi duna nate isa halaklamnani. Asi khanduna mamadu asauba halakpa ngairami. Ngayhak leiraba matung makoygi sangari adu halakpagi makhol tarai. O isa halaklam male. Papa yengnaba maibasu soidana puraklamani. Asi khanduna asaubugi mamadu harau imungdagi thoraklami. Mahakna imungdagi thorakpada sangari changlakpagi makholdu natana kari mata uramde imamamdu leirami. Ibungo, karino nangbo? Mairagamda sukatana imamam laklibasibo napa yengnaba maibadi puraklabro. Mamana dumna hanglabasu kumlaktrabadudadi asaubugi mamadu amukasu asumna hairai. Napa yengnaba maibado puraklabra haibani nangbo. Purakladi imungda thuna pusilauni nangbo.
Amuksu kumlaktrabadudadi mamadu sangari adugi manakta sangsinu yenglami. Mahakna yengbada asobadi sangari adudi yauramdri. Madu ubada mamadu bhab taratuna masa asobu kauraga lau khungna kablai. Phamung hipli mapasu asobagi mamana kablibudu tarami. Masa halaktabagi maramdu mahaksu khangladuna kablami aduga mikub adu magdada mahak mamit usinkibadagi pangthorakhidri. Mamadi masabu kauduna lau khungduna kapli. Mahakna kapadu yumthangnaba sing aduna sutarami makhoisu siriba adu karamlanu haiba khanglami adubu Bhoot nupi adu kibadagi kanamata laknaramde. Ngaihak leireba matung asobagi mamadu kaptuna phamungdi yataduna leiriba mapagi manakta changlai. Mapagi tawramli mawongdu amu ubada masadu kudak aduda wanthaduna sikirami. Asumna numit adu magtada asobagi imungdu pulap leikhidri. Mathanggi numitni lebak adugi miyoi nupa khara butsinduna asumna hainarami. Ngarang asobagi imungdo pulap leikhidrabanina makoigi mathou mangamdo aikoina pangthokpiba tabani. Pangthokpirasi. Bhoot nupiduna asobado hatkibadagi loina thoklibani. Makoigi imungda thoklibadamaina aikoigi imungdasu thokloi haningi leiti. Aduna aikoi karino madi khanaba farabani. Nupa amana makumlai. Adudi aikoine iningthaugi manakta chatlaga hekta hairurasi. Hoi hairurasi. Asi hainaduna makoi mayamdu ningthaugi manak tamna laklami. Ningthaugi manak yauraklabada lakliba miyoising aduna asobagi imungda thokliba thaudok adugi maramda ningthau aduda wari pumba lirami. Waridu taraba matung ningthauna sumna hairai. Bhoot nupi ado karamna hatsigi haibado aina semsaba pumnamak loirabani. Nakoi kari amata wagano adubu nakoi numit kharanadi tangai fadana thabak leirabasu numidangdane kana amata yumdagi mapan thoknarakano. Lakliba miyoising adugi maraktagi amana khumlai. Oi ningthau aikoi numidangda kana amata thoktana bhaijage. Asi haiduna lakliba miyoising adu saikri. Ningthauga lakliba miyoising aduga ngasaidagi ngangnaribadu ningthaugi masanupa nganbasu tarami. Miyoising adu hek chatkhibaga nganba mapa ningthaugi manakta sangsinduna asumna hanglai. Iba Bhoot nupidu hatnaba kari upaino tawgadoribasibo. Mapa ningthauna asumna khumlai. Lakliba thasi numin asida aigi inaisinga loinana Bhoot nupido hatnaba thorang pumba loikrabani. Kuire mahakna aigi pikliba lebak asibu wahalaklibase hauzikti mabu lusimbagi matamda yaurakle. Iba Bhoot nupidu buhat paipase araiba thabakti oiroi. Adugi thabakto aina thokpa silage nang kari mata khalurano. Asumna numit khara hokre thasi numitki numidang athengba mi khudimak tumnakhiba istiksikpa matamni laptakna huisu khongli. Tanja aduda lebak adugi mamang pangna chatliba lambi aduda ahal lama saisu suduna tapna chatli. Thasisu oibaga nahan makhaidagi kharasu hena mamlami. Ahaldu amam marak aduda yamna kina saisu adu kokok tawduna adumak chatli. Tanja aduda Bhoot nupi adu ahal adugi manak tamna paisilai madu ubada ahaldu kibana loire. Bhoot nini iningthau aiba mukta kanbiyo. Ningthaudi ngasaidagi magi manai kharaga loinana Bhoot nupido hatnaba thorang pumba sinba loikrabani. Ahal adusu makoina thawoina athengba ahingsida thadoktuna chathalibani. Ahal aduna adumna kaubudu hek tabaga amma marak adudagi ningthau adu thoraktuna Bhoot nupi aduda asumna hairai. He mihatpi Bhoot nangna aigi pikliba lebak asigi miyoi kaya hatkibado ngasidi nangi numit surabani. Nang ngasidi aikoigi famdagi karamna nanthokpa ngamge haibado yengba taredana. Ningthauna sumna hek haibaga karamdagino khangdana amam marak adudagi ningthaugi mayam ama maira paijon thoraklaga Bhoot nupidubu koisinkirami. Ningthauna Bhoot nupi aduda asumna makha tana hairai.
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅꯤꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯂꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯧꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯜꯂꯒ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ
ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯃꯣꯡꯐꯝꯇꯅ ꯊꯜꯂꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯎ. ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯎꯅꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯣꯛꯅꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤ, ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯣ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯣꯡꯒ ꯆꯨꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯇꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯌꯥꯅꯤ, ꯁꯣꯝꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯊꯣꯡꯒ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ? ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯞꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩ
ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯑꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯉꯥꯛꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯄꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯅꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯎꯅꯔꯨꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯝꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯚꯨꯠ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯚꯨꯠꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯗꯨ ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ
Bhoot nupidugi masamdo kaklabadi maki tawba ngamba sakti pumnamak madu pumnamakto mangduna aikhoi khobamnumda leigadoribanine. Aduiba Bhoot nupidugi masam kakpa haibase araiba thabakti oiroi khudong thiningai ni. Adubudi ai siyaw sakadoribasidi kayam kuinabu khudong thiningai oi haibado yengwa taredana. Phari numit tadringaida nangi lebak yongnaba thuna jasi. Hoi pa maiba asi hainaduna nganbaga amaiba lukhoiga khuntha lebak tamna laklami. Makoi anina leptana sumlakpana nungthin numit yungwa tamadwaida khuntha lebak yorami. Khuntha lebak yorabada manayema nganbaga amaiba lukhoiga makoi anigi manakta changsilaktuna ngarang Bhoot nupi aduna amaibi toinu madi imung amagi miyosing hatkibagi wari pumatamlami. Wari do tarab matung amaiba lukhoina asumna hairai. Phare haukibaduna haukre adubu haujikti ai laklabanina lebak asigi miyoy amata Bhoot nupidunane mathwai lawhallaroi. Amaiba lukhoigi wadu tabada nganbana asumna hanglai. Ipa maiba hauze khoina tawgadoribasibu karino? Amaiba lukhoina asumna khumlai. Aina ngasigi numidang simuktada Bhoot nupido phanab honagani. Nakoisu aina haibadumuk tawgadabani. Hoi adudi hairagi taro. Asi haiduna amaiba lukhoina Bhoot nupido phanaba lalong pumba nganbada taklami. Amaiba lukhoina takpagi matung ina nganbaga manai kharagasu Bhoot nupido phanaba thorang pumba sinba loiraduna makhoi numidang tarakpa ngaidu leinakre. Lebak adugi miyoisingdusu numidang thoraktanaba khanghankre. Asumna pungza khara hokre numidang tasilakle. Hainabagi matung inna lebak adugi miyoisingdu mayumdagi kanamata thoknaramdi. Tanjasida amaiba lukhoina mapanda thoktuna matomta koichachatlami. Amaiba lukhoina mapanda chatun leibadu ubada Bhoot nupidu amaiba lukhoigi manak tamna paisilaklami. Aduga amaiba lukhoibu punabu hotnarami. Adubu Bhoot nupiduna amaiba lukhoigi masahek thingbaga kanagumba amana kana inthorakpagum Bhoot nupi adu amaiba lukhoigi manakta changma ngamlamdi. Amaiba lukhoina asumna hairai. Hey mihatpi Bhoot nang laklidana nangna ai hatpa lakani haiba ai ngasaina khanglabani. Amaiba lukhoigi wadu tabada Bhoot nupiduna asumna hairai. Ais kanano nangdi lebak asi mi sumande nang ai buhat palakpa amaiba soidana oirungani. Nangne mafamsida doklaga yamna thuna sakro. Amaiba lukhoina asumna khumlai. Nangna khalibudo jomi ai nang buhat palaklibani. Nang ngasidi ai khutagi karamna nanthoki yengba taredana. He maiba nang aigi yeknaba nate ai nangbu haningdi aduna nang mafamse thadoklaga yamna thuna sakro. Asi hairamlaga khanghaudana Bhoot nupidu paiduna sakhirami. Tanjaduda maikai amadagi nganba manai kharaga amaiba lukhoigi manakta changsilai aduga sumna hairai. Ipa maiba Bhoot nupisina ipa amaibadadi karishi toramdana chaikribasibu karigina. Amaiba lukhoina asumna khumlai. Bungo aina khanba chumle Bhoot nupisna hatlibase lebak asi miyoi khaktani. Mana tawribase kariguma maram amadagi laman kumba soidana oiramgani. Adunani mana ibu lebakski minate khanglab matung aingonda karisu toramdribase. O adu ipa maiba hojikti Bhoot nupi ase aikhoi khutagi nathokre mabu matau kramna phagani. Nganbagi wado tarab matung amaiba lukhoidu ngaiyak wakhal khalaba matung nganbada asumna hanglai. Ibungo nakoigi lebak asida mi sangnadaba asikpa amama mafamga leibra? Lei lebak asigi sidaida thainagi mallaba atekpa yumjau ma lei. Yumjaudo yamna sumami hainai aduga mafam aduda kanamata sangnade. O adu oirapadi Bhoot nupido mafam aduda soidana leirongani. Mafam aduda aikoi ani hana chatlasi
Nangi misingsu mafam aduda laknaba hairamo. Hoi khura. Asi haiduna nganbana mahaki manai khara lebak adugi sidaida leiba mallaba tekpa yumjao aduda laknaba hairam leba matung amaiba lukhoiga makoi ani mallaba yumjao adugi manak tamna laklami. Makoina sum lakpada nupi ama makoina chatliba lambi tu laklami. Nupi adu asum naksilakpada amaibi toinu oirami. Amaibi toinu nine asuk thenglakansida madi kadai chatliba. Asi khalingaida amaibi toinu makoigi manak yausilaklami. Madu ubada nganbana asum nanglai. Ini toinu asuk thenglakansida kadai chatpidoino. Ini bu Bhoot nupido karimata kidro. Amaibi toinu du asum da kumlai. Ibungo ki haiduna kaidongni aikoigi thabaksidi ayuk nungthin khaiba yaba nateda. Nupi masa ma masa ngamtre haidana yengmu chatlibani. Amaibi toinugi wadu tabada nganba ngasai manai amana amaibi toinuga imung amagi miyoi pumnamaka Bhoot nupiduna hatkibagi wari tamkibadu ningsinglai. Amaibi toinudi Bhoot nupidun hatkrai bani. Aduga sida karamna chatlamiba. Mase Bhoot nupido soidana oiramba tai. Asumna khanduna leiringai khanghaudana amaibi toinudu Bhoot nupidugi saktam olaklami aduga nganbabu leimaida namsinduna hatnabu hotnaraklami. Nganbana sidi Bhoot nupidunine. Bhoot nupiduna nokladuna asumna hairai. Hausikti kana amatana nangbu kanba ngamleroi. Amaiba lukhoidi ngasaidagi amaibi toinu sadun laklibadu Bhoot nupidu soidana oiramgani khanduna tanja yengduna leiribani. Amaiba lukhoina Bhoot nupiduda asumna hairai. He mihatpi Bhoot, nang ai leirise kari oina oi. Ai leiringaida nangna nupa si hatpa natik nate. Asi haiduna amaiba lukhoina kudak aduda mahangna purakiba upu masa adudagi matik mayai sen makatidu lauthoklami aduga Bhoot nupidugi maningda sangsinduna Bhoot nupidugi masamdu kaktatlami. Masamdu kaktakibadudagi Bhoot nupidu sabtra makaina kana laurai aduga asumna hairai. He amaiba karino nangna toribase? Aina nangonda kari lankibagino? Nangna aigi isam kaklaga aigi sakti mulibase? He mihatpi Bhoot, tumilayo. Nangi sakti munbada nate nasamse mai tharabadi nang sumai saktun sigatoribani khango. Somdana lebak adugi miyam tusu Bhoot nupiduna kana laukibadu taraduna makutta maira amamam paiduna nganbaga amaiba lukhoigana leiriba mafam aduda laklami. Makoina lakpada Bhoot nupidusu leirami. Madu ubada miyam aduna asumna hainarami. Mayam masigi Bhoot nupi sahatlasi mahakna imung kaya ma tumna manghankrabani. Amana makumi hatlasi. Asi haiduna makhoi loina maira pairaga Bhoot nupidugi manakta sangsilami. Madu ubada amaiba lukhoina asumna hairai. Ngaiko nakhoi mabu hatpa yadri. Amaiba lukhoigi wadu tabada nganbana asumna hairai. Ipa amaibana hairibadubu karino? Bhoot nupisi hatpada karigi thingbiribano? Nahaksu mafam asida Bhoot nupisibu hatnanabagidamkta lakiba natro? Amaiba lukhoina asumna kumlai. Madu fana oirabasu maram khangdana thawai lawba haibado ai pamde. Bhoot nupiduda monsinduna amaiba lukhoina asumna hairai. Hayu Bhoot nupi karigino nangna lebak asigi mi hatlibase? Makoina nangonda kari tawbagino hayo. Amaiba lukhoigi wadu tabada Bhoot nupiduna asumna kumlai. Leibak asigi miyu isingna aigi imungbu yamna thina otnaiduna hatpikibani. Chahi samagi mamangi thawdokni aisu leibak asigi sidaida leiba yum amada aigi nupaga isaniga loinana ingna signa yamna nungaina leizakibani. Tubu leibak asigi miyoising asina aibu Bhoot sanaba nupini haisinbiduna akhoi mayam horaklaga aigi nupaga isa aniga
ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 100 ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯆꯥ 2ꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯃꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯁꯝꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯋꯥꯁꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯕꯨꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯊꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫